Mungkin Syekh hati gohlom gleh that selama ka neumat bak rumoh nyoe, hati Syekh berarti neuistighfar kembali. Neu teuh yang terbaik, yang terbaik neusampaikan nyang Ka lôn beutôi mantong, ka peugah bèk na seurang pribadi lôn. Nyan teungoh tapeugah keu calon, meulanggar lôn peuteulaju, bèk jih na. Jadi meunoe kan, Pak Presiden, izin. Jadi, hai di kesempatan ruang publik nyoe, yang pertama that memang harus tasampaikan yang bahwa deungon dalam kondisi keadaan Aceh uroe nyoe rupa, memang geutanyoe selaku masyarakat Aceh harus memang lebih cerdas dalam memilih, kan? Arti jih, dalam kondisi keadaan lagèe nyoe rupa, tanyoe tapiléh pemimpin uroe nyoe memang yang memang cakap, arti jih yang cerdas lah, yang mampu mengelola Aceh pada umum uroe nyoe. Nah, jadi dengan kondisi sumber daya alam yang melimpah, sumber daya manusia yang memang ramé that ureueng carông lagèe kheun presiden bunoe di Aceh, tetapi hana terkelola dengan baik. Jadi lôn pikir nyoe adalah kesempatan yang bahwa nyoe piléh yang memang cerdas, yang memang jeuet keu pemimpin Aceh, yang memang bisa taandalkan. Lôn pikir meunan, Pak Presiden. Mohon tanggapan. Super elegan. Teungku Smet, lôn ulang lom, ureueng droe beubaih neutampilkan calon pun hana meudaleh, semoga. Karena nyoe peureulèe edukasi, semoga ureueng-ureueng nyang bimbang di luwa sana, mungkin di miyueb atau di ateueh atau dalam masyarakat, deungon dideungoe pendapat-pendapat ureueng droe jeuet keu acuan jih. Ha, nyoe lôn peugah. Nyang bèk sagai-sagai neudiskusi, ateueh neuseurang nyang pribadi berlebihan. Tapi meunyoe masalah neubantah haba nyan hana meudaleh. Asai bèk sampai menyerang lagèe contoh bunoe. Nyang droe Teungku Syeki beugleh até. Nyang ka keu lôn yo. Sedangkan lôn kon gubernur, kon calon, kon sapeue. Lôn leubeh pendapat. Oke, lanjut Teungku Black 86. Abang antri lôn lakèe mah, baru jeuet lôn pih nyoe karena ka kosong. Ha, lanjut Teungku Black 86. Assalamualaikum rakan-rakan. Waalaikumsalam. Lôn sambung haba bacut dari Teungku Muhammad bunoe nyang ka geuteun na. Göt, lanjut nyoe. Nyang geubawa lagèe nyan geupeugah lé Teungku Muhammad bunoe bahwa na bantuan-bantuan untuk tentara-tentara awai nyang na dalam GAM. Peue-peue mantong nyang geupeugah lé Teungku Muhammad bunoe nyang na dalam. Tôp mic lé Teungku Arwah. Tôp mic lé. Angkat saboh. Nyoe meutanyong saboh teuk bak Presiden Jeki, ataran peugah audit nyan. Kiban cara taauditkan pemerintah Aceh nyoe nyang beutôi? Dari kabupaten, nyan sijeulaih sigoe Jeki, kiban cara taaudit nyang beutôi. Memang nyan harus taaudit, Jeki. Göt. Kiban anggaran-anggaran nyang ka ditreun bunoe di Aceh. Nyoe meu'ah, göt, kon sapeue-sapeue, anco sapeue-sapeue pihak. Cuma, masyarakat Aceh nyoe geuthat brat dipeubangai ka. Ha, inoe kon tabahas lé masalah kiban Aceh nyoe, kiban Aceh jih. Nyang utamakan kan, nyang saboh lé utamakan, kiban cara diaudit untuk di Aceh nyoe, nyan nyang saboh. Mungkin ureueng lam nyoe na nyang carông-carông, na nyang carông-carông bagian kantor perkantoran, ci tulông pike sigoe kiban cara untuk ditamong diauditkan untuk di Aceh. Göt. Terima kasih, Yaki. Jadi Teungku Black, nyoe pandangan lôn nilai, lôn nyang sering that peugah. Ha, lôn peugah kiban. Aci cuba lôn bri paparan lé bacut, semoga enteuk beumeuho diskusi, karena sebenarnya ka sering that lôn peugah tasot jih. Phon geutanyoe persoalan Aceh Merdeka yang dideklarasikan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro di Gunong Halimun bak tanggai 4 Desember, nyan ka beurakhir bak 2005. Tamat ka. Tamat. Jadi nuntut merdeka nyan di dalam perjalanan nyan ka hana lé, ka ipeutamat oleh ureueng nyang cok sikap nyan, yaitu Muzakir Manaf, Malik Mahmud dan rakan-rakan. Nyan ureueng nyang na di dalam petinggi-petinggi di dalam perjuangan masa nyan. Awaknyan keu cok sikap nyan. Nyan saboh sisi sabe lôn peugah. Apabila ternyata hana lé sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka, nyan berarti ureuëng nyang menjalankan kon lé ngon ideologi Aceh Merdeka setingkat petinggi dan panglima nyan payah takheun pengkhianat. Pengkhianat paling rayeuk kan. Nyan kata kunci jih. Nyan sumber jih deh. Kemudian, ketika ka terjadi M Ulun Sengki, bansa Aceh umum jih menerima M Ulun Sengki. Karena nyan harapan cit. Karena disampaikan bak M Ulun Sengki nyan adalah na wewenang nyang leubeh. Dan kemudian na keadilan dan kemakmuran. Berarti dang-dang tapelaku cara lain, berarti lewat M Ulun Sengki pun mantong jeuet cok merdeka, berproses grit jih. Nyang ka seuleueng. Ternyata dalam perjalanan pun, peue nyang terjadi, peureté nyang lôn peugah bunoe pengkhianat nyan ka i grit malah, kon diselesaikan masalah. Ka jeuet keu penjajah baru. Ka jeuet keu penjajah baru di Aceh, dijajah tentera. Nyang ka lôn bri pandangan. Dijajah tentera, dikoh beudé, dibubarkan tentera. Nyan secara patriotis dipeureuhet maruah bansa Aceh. Sedangkan wali kru seumangat, ada nyang meurumpok tentera, geupeuék seumangat. Sedangkan bak peureté wali peureuhet seumangat, ipoh mental bansa Aceh. Nyan alasan uroe nyoe lôn simpulkan awaknyan ka jeuet keu penjajah baru. Nyang keudua, peue alasan lôn peugah ka i grit jeuet penjajah baru? Awaknyan dipoh lom ekonomi rakyat. Ipoh digab dipeugasien tentera agam, tentera inong. Nyang tentera wali, tentera Teungku Lah, tentera Yusak Daud, tentera Ahmad Kandang, tentera mandum panglima wilayah. Ipoh mandum. Nyang muncul uroe nyoe peue? Tentera-tentera baru dum. Nyang barangkon menyerah, nyang barangkon dipeuseulamat bak Koramil, bak Polsek. Nyan uroe nyoe sajan Malik Makmur Zaki Manaf uroe nyan. Nyoe rata-rata nyoe. Kon berarti hana nyang beutôi, na nyang beutôi-beutôi nyang peutheun prang. Tapi awaknyan ka ikut bersama Malik Mahmud. Maka lôn istilah, uroe nyoe tentera Malik Mahmud versus tentera wali nyoe. Jadi tentera Malik Mahmud nyang dikoordinir uroe nyoe, nyoe keuh nyang meurajalela di Aceh, nyang meu-euforia di Aceh. Oke, nyan ka jelas that lôn peugah. Berarti uroe nyoe dua boh bentuk penjajahan nyoe sangat menyakitkan bansa Aceh. Phon mental ipoh, nyang keudua kemiskinan, nyang keulhèe secara politik, ipoh lom secara politik. Dengan hadirnya partai PA nyan, nyan ka jeuet keu alat dipoh secara politik. Jadi ureueng-ureueng nyang jeuet tamong bak gubernur bupati musti dari grup awaknyan, han jeuet dari grup laén. Tapi partai PA nyan ipeugah partai rakyat, partai pejuang, partai darah syuhada, tapi dalam perjalanan ka dipeugöt jeuet keu partai bisnis awaknyan. Nyoe realita lôn sampaikan. Nyan meunurot lôn. Maka dasar nyan keuh Teungku Black, nyan baru itamong bak peurtanyaan droeneuh. Itamong inoe bak peurtanyaan droeneuh. Kiban cara ta-audit harta? Lôn ka lôn peugah. Na padub boh cara i-audit harta awaknyan. Lôn ureueng ekonomi kebetulan. Lôn ureueng ekonomi. Nyang saboh secara struktural jih. Jih beuna undang-undang dari pemerintahan. Nyoe teuk ta akan talakée undang-undang sita harta-harta keu ureueng-ureueng nyang berkedudukan non pemerintah dan dalam pemerintah. Non pemerintah lagée Muzakir Manaf boh. Muzakir Manaf jih na non pemerintah dan Muzakir dan na dalam pemerintah. Pernah jeuet keu wakil gubernur, dan pernah jeuet keu KONI, dan pernah jeuet keu ketua pramuka, dan pernah jeuet nyang na lam pemerintah. Dan non pemerintah jih panglima perang. Jipeugah droe panglima perang, ketua KPA dan seterusnya. Jadi nyan teuk akan talakée undang-undang yang bisa mengaudit hartanya hana peue tajok oleh Jakarta KPK. Jeuet takheun KPA jih. KPKA jih. Komisi, Aceh terjemah, Komisi Pemberantasan Korupsi Aceh lah. Meunan lah kira-kira. Itu tersempurnakan kalimat, kata-kata nyan. Nyan jeuet. Dan jeuet cit tatuntut non yuridis geuh. Non yuridis nyan hana payah tagunakan hukum. Jeuet tatuntut apabila ateueh dicok jatah-jatah tentera yang menyangkut dengan hasil MoU Helsinki. Jadi mesti jih hana tamong péng lam anggaran pemerintah, tapi dijok langsung. Dijok langsung oleh JK, dijok langsung oleh presiden-presiden yang bersangkutan. Jih na péng-péng nyang ijok langsung. Contoh, nyang dijok 1 triliun. 1 triliun ijok lé JK. Nyan hana ipeutamong lam APBA. Tapi karena awaknyan hana jicok péng nyan, hana ipeutamong lam APBA di Doktor Jenny nyan, ngon Muzakir Manaf. Ikoh lah 1,5%. Nyan dah tuan tinggai péng 850 miliar lah. Nah, 850. Kemudian dipeutamong lam bank. Semoga péng nyan beujeuet ibagi-bagi lah. Oleh kebanyakan lôn hana lôn tu'oh cara digunakan, tinggai péng 650 miliar. Padub ka ipeuhabéh lom. 650 miliar nyan, Nyan hana tamong dalam anggaran APBN nyan atau dalam anggaran pemerintah nyan. Jijok lah, tapi dipeutamong di awaknyan. Na jeuet. Ha, akhé jih jeuet diguna péng 650 miliar nyan deungon program. Sedangkan watée lakée untuk rumoh Tripoli peugah, beu peugah perumahan Tripoli. Beuna saboh sejarah monumen rumoh Tripoli pernah na. Lheueh nyan keuneuk peugah rumoh panglima-panglima. Jadi jok saboh-saboh peue kheun wilayah, peue kheun komplek. Jok komplek lagée tentara-tentara Indonesia nyan. Nyang ureuëng-ureuëng pernah jeuet tentara, jok lah rumoh-rumoh hadiah lah. Realita jih uroe nyoe hana soe ék peutanggong nyoe. Nyoe keutika taeu na harta, Muzakir Manaf, Radak, Darwis Jeunieb, ureuëng-ureuëng nyang taeu panglima nyang berlebihan hana sesuai, nyan jeuet tasita deungon secara huköm adat jih, deungon secara rakyat jih. Artinya tapuwoe suasana karu. Lheueh nyan baru taserahkan pakon karu, tasampaikan. Karena jih hana disita lom oleh pemerintah, awaknyan bergelimang ju harta. Dari toh, lagée contoh nyang Teungku bunoe sampaikan, bahwa nyan jeuet saksi. Na ijok péng langsung tiep sibuleuen sigoe similiar di Malaysia oleh Muzakir Manaf, ikeubah péng bak saboh teumpat. Na geupeue, berarti nyan ka jeuet keu alat jih. Meuhai patéh peusumpah. Peusumpah ngon Teungku, peue kah dari toh péng nyan. Ha, kira-kira meunan nyang jeuet lôn sampaikan, Teungku Black, nyoe kon hana sempurna lôn peugah. Karena lôn nyoe kon pelaksanaan pembuat undang-undang. Tapi nyang jeuet peugah undang-undang na keuh DPRA. Ha, DPRA, dan kemudian meunyoe lahé gubernur ukeue, enteuk maka antara lain lôn akan lôn ajukan nyang bak gubernur ukeue. Semoga gubernur-gubernur nyan pun bék dipeukaya droe ukeue. Beuneulahirkan saboh komisi pemberantasan korupsi di Aceh deungon nan terserah tu. Kira-kira meunan Teungku Blok 86. Na jeulaih? Ka jeulaih nan Jeki, terima kasih. Terima kasih rakan-rakan mandum. Nyoe bak dukungan gubernur singoh tapike dilée toh nyang gét. Nyan mungkin na lom aneuk peukheun aneuk-aneuk nanggroe nyang leubeh layak jeuet keu pemimpin Aceh. Nyan nyang tapiléh. Bék lé ureuëng sat-sat sabe piduek, buta lah filem-filem barô sigaga. Nyang meunan Jeki. Super Regan. Ya, ilôn di sinoe uga bebas ilôn neutentukan ureuëng jeuet. Ya, lôn peugah nyang bék di antara ureuëng droe di ateueh. Neuteunak aju langsung keu pribadi nyan, ilôn langsung lôn peutreun. Bék panyang. Lanjut Teungku Dedi. Ka neubuka mic lôn. Lanjut Teungku Dedi. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beutôi mic bacut. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, bacut Jeki ya. Jadi kali lôn teuma simak, sebetul jih geutanyoe lam rumoh nyoe berbicara masalah siapakah pemimpin yang layak untuk ke depan untuk menjadi gubernur, untuk menjadi pemimpin Aceh. Kan nyan dasar jih? Betul, betul, betul. Tapi lôn kalon dari pembahasan-pembahasan nyan adalah lebih menyerang kepada pribadi. Malahan kita tidak pernah menyentuh tokoh-tokoh yang lain. Contoh jih, kita peugah lagée Muhammad Nezar, Tuna, tokoh-tokoh lain yang kepingin sebagai calon gubernur kan. Hana tapeugah meuteupeu pih. Yang tabahas cuma lôn dengar-dengar ngon Mualem, Mualem, Mualem saja. Dan kesalahan-kesalahan Mualem yang mungkin belum bisa dibuktikan secara nyata. Nah, lôn lakée maaf bukan dalam artian mendukung, tapi meluruskan daripada tema geutanyoe. Ya, yang cuba geutanyoe, jinoe takalon tokoh-tokoh yang layak mantong tu. Jadi bukan mengungkit kekurangan orang. Nyan lé peugah sikit. Dan don sekian lagi. Göt, Teungku Dedi, nyan di droe pandangan droeneuh hana meudaleh cara droe berpikir lagée nyan. Bunoe ka lheueh tapeugah, bunoe paparan lôn, pakon kemudian ureuëng nyoe leubeh cenderung membahas sosok Muzakir Manaf. Di mata ureuëng nyoe, nyoe bék sampai lolos Muzakir Manaf jeuet keu gubernur, karena menurut kajian ureuëng-ureuëng bansa Aceh nyang beutôi-beutôi uroe nyoe geuseumike ngon akai geujok lé Allah, nyoe hana layak. Iji calon gubernur nyoe nyang layak peue tapeugah layak. Ban takalon di sisi ureuëng nyang hana layak, payah tapeugah. Ha, payah tapeugah ureuëng nyang hana layak. Dan meunyoe pernah ureuëng nyang calon nyan memang hana cocok berpikir dan na dipeukecewa droe luar biasa, payah tapeugah cit bandum. Semoga ureuëng laén beuteupeue, nyoe bék sampai neupeudoman keu ureuëng nyoe. Nyoe ureuëng ka bahaya that nyoe. Nyoe kan, rak takirém barangkaho hana lé ureuëng teurimong jih. Bék sampai nak cok lé ureuëng droeneuh. Nyoe si takirém sidroe ureuëng nyoe, lé Muzakir Manaf. Takirém ho laén, na ureuëng teurimong hana, ipeugah tu. Bék nak teurimong droe. Nyan layak tapeugah nyan. Tapi pilihan bak rakyat tu. Kecuali jih hana calonkan droe. Meunyoe hana calon droe, hanjeuet. Nyan ka taseurang pribadi kheun. Tapi uroe nyoe até keutika jih ka tateupeue jih sibagai calon, nyoe musti tapeugah kon keu jih mantong, keu keuluwarga jih takheun. Keuluwarga jih padub droe, pai takheun. Karena bak saboh uroe keuluwarga jih ikot menikmati tu ateueh keujahatan jih lam tu. Pai tapeugah, apabila jih memang jahat di mata geutanyoe. Meunan cit ureuëng laén di droeneuh, sijih sawan peugah bunoe. Na ureuëng laén meunurot pikeran droe na keucewa bak droeneuh. Kan? Ha, tapi ureuëng nyan droe jeuet neusampaikan, karena jih ka jeuet keu calon. Tapi kon hana mandum keucewa keu ureuëng nyan. Mungkin padub persen keucewa. Tabandeng keu nyang Muzakir Manaf, mungkin leubeh rayeuk keucewa. Payah tapeugah. Ha, jih meunan jih calon teungku. Nyan hana meulanggar huköm. Barangkapat jih ba huköm hana. Nyan adalah geutanyoe sebagai bansa teuh, bék sampai calon keu meutamah lom ureuëng nyang sangat terpuruk. Meunan Teungku Dedi. Hana masalah nyan, meunyoe meunurot lôn. Tanggapi bacut, Jeki. Göt. Nah, lôn tanggapi bacut meunoe. Dalam artian, kejelekan-kejelekan Mualem yang disampaikan lam rumoh nyoe, hai na jih droe sampaikan awak laén kalau hana muphom agama. Nyang seubeutôi jih meunyoe ureuëng peugah Mualem hana muphom agama, berarti jih hana ituri Mualem dong. Ha. Hana ituri Mualem dong. Meunyoe ureuëng peugah hana Mualem hana muphom agama, dah hana beuet, dah hana beuet, nyan jih hana ituri dong. Ha, sedangkan ilôn kon lôn jak peugah lôn turi jih kan. Ha, tetapi lôn pernah dong. Ha, dan kon kuat jelas. Bacut Bang Dedi ya. Oh, Dedi. Pelé, pelé Teungku Black. Pelé Teungku Black. Pelé. Enteuk jatah droeneuh. Enteuk jeuet neubantah secara meunurot droeneuh. Ateueh peue nyang geupeugah Teungku Dedi. Lanjut Teungku Dedi. Sampai habéh. Enteuk Teungku Black peugah haba. Maksud jih meunoe. Jadi kan, terkadang na nyang keliru-keliru lôn deungoe, terkadang tidak sesuai dengan fakta yang ada. Contoh lah peugah meunoe lagèe bubrok, lagèe peugah untuk Muzakir Manaf selama hidup pemimpin, hana pernah ijok bantuan keu awak GAM. Lagèe mana ijok bantuan keu awak GAM? Phon damé mantong, cukup lé bantuan nyang itôn untuk ureuëng GAM daerah. Cuman nyang keu bunoe kon cara pengelolaan ureuëng GAM geutanyoe terkadang ileumèe tan. Watèe ijok péng geubloe Honda Mio, watèe ijok keubon geutuka ngon Honda Mio. Ha, jadi hana geukembangkan. Jadi meunyoe tapeugah beuijok sabe-sabe sehingga nyang peureulèe awak nyoe meunoe, nyang peureulèe teuntra mantan-mantan GAM nyoe nyang peureulèe, lôn deungoe-deungoe. Nyang peureulèe awaknyan bri gaji. Bri lagèe nyan. Oh, nyan ka kubantah. Mohon maaf, Presiden, beuh, kubantah ju lé, beuh. Pelé, pelé, Teungku Dedi, pelé, Presiden, lé. Memang mungkin kan, Bang Dedi nyoe mungkin lagi lôn jok watèe, lôn jok watèe siminèt teuk, Teungku Dedi. Pelé, Teungku Black. Lôn jok watèe siminèt teuk. Peuhabéh yu. Teungku Dedi, peuhabéh siminèt teuk. Mantong teuk siminèt nyan. Peugah, peuhabéh droeneuh. Peugah lagèe na yu droeneuh. Ya. Jadi kan, peue jeuet lôn peugah lagèe nyan? Karena geutanyoe ureuëng nyang peubuet. Ureuëng nyang peubuet dan ureuëng nyang pernah takalon. Bahwa jih memang peumimpin geutanyoe na geujok bantuan keu awak GAM. Ha, jinoe meuseu na sidroe dua droe nyang na. Nyan bèk, kadang bèk tapeusalah peumimpin tertinggi. Kan peusalah panglima wilayah droe. Pun ai peuet nama droe. Oh, hana. Nyan nyang peureulèe teuh. Jadi, meuseu niat baik kepada pemimpin atau Mualem tapeugah dalam hal nyoe, cukup lah lé geujok keu awak GAM. Beasiswa geujok. Dan, ha? Geujok lampôh. Okey, ka troh, ka troh batèe-batèe Teungku Dedi. Peusimpol laju. Siteungoh detik ni, peusimpol laju. Hana simpol, lôn cuma menjelaskan apa yang hana beutôi yang di Okey, okey. Tôp mic. Tôp mic. Ah, tôp mic. Ka giliran ureuëng laén beuhaba. Untuk meunyoe jih, jeuet sambung lagi ureuëng droeneuh tu. Lanjut Teungku Black 86. Oh, Teungku Black. Ka hana teuhah lé mic. Okey, lanjut. Teungku Dedi peugah haba lagèe nyoe, bahwa awak GAM diharapkan perbeuleuen. Ya. Nah, nyan bèk salah cit kata, salah peugah haba. Mungkin nyang kong GAM lam hati nyan beungèh cit, nah, Teungku Dedi. Nyan harôh neupike cit ateueh neupeugah haba lagèe nyan. Beutôi, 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 beutôi. Ha, nyan su-su lagèe nyan, nyan bèk tapeuleusu lam kawan ramé. Ha. Na cit meuseu awak GAM, beutôi-beutôi awak GAM nyang gohlom tamong keu PA. Na cit. Maka jih, bèk neupeugah awak GAM nyang meuharapkan keu péng bulanan nyan hana mandum. Ha, nyan saboh. Ha. Keu nyang jipeugah lé Teungku Dedi nyoe meuseu bantuan na. Memang di masa PA duek watèe peucayaan ureueng tanyoe Aceh, 100% dikheun ureueng peucayaan ureueng tanyoe Aceh untuk PA dari phon iduek. Tahun bertahun ka iduek lé PA memang gèt, hana tapeugah brôk keu PA. Bansa droe teuh. Ha, hana tapeugah tapanco keu bansa droe. Nyoe kon tapeubrôk keu syara-syara mandum hana peureulèe tapeubrôk. Ha, tapun nyoe laén ma tanyoe mandum syara bansa Aceh nyoe. Cuma, bak thon keu thon, thon keu thon, thon keu thon, ho ditujuankan Aceh nyoe nyang dimé lé awaknyan. Nyang saboh. Ha, jalan peue nyang dimé lé awaknyan, awak nyang pimpin nyoe. Ha. Lam lom, inoe takalon, nyoe meu'ah cakap. Tanyoe tameu'en ureueng lapangan, tameu'en ureueng lam blang, tameu'en ureueng lam li. Ha. Keupeucayaan ureueng masyarakat rata takalon, umum jih takalon. Ék na persen teuk keu PA. Nyan payah tapike cit. Nah, memang ureueng tanyoe bansa Aceh nyoe pakon han geupeuleueh su ureueng laén karena hana power. Ha, hana power untuk peugah haba. Kiban cara tapeugah saboh-saboh masalah di Aceh nyoe hana power. Maka jih masyarakat Aceh nyoe geuiem. Ha, seandai jih meuseu na sidroe-droe ureueng nyang beutôi-beutôi tulus untuk Aceh nyoe, ha, hana pat peugah haba cit nyoe masa nyoe, Teungku Dedi. Nyan nyoe bak lôn. Nyoe mantong. Jroh, Teungku Black, nyoe taseurah keu Abu Parang lé. Nyoe, saboh sisi, paparan jawaban Teungku Black gohlom that meungeuna, tapi ka itamong lah. Lanjut Teungku Abu Parang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, meunyoe bagi lôn lagèe Teungku Dedi jisaran, ilôn setuju dan lôn sendiri kadang laén. Nyang beutôi-beutôi teuntra teutap meuduek bak neuduek teuntra. Na teuntra-teuntra nyang ka meubalot dalam sarong Jawa, contoh jih nyang ka sajan mualem. Inan awaknyan na nyang na teuweuek nyang keu awaknyan keuh nyang peugah, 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 peugah. Meunyoe nyang beutôi-beutôi teuntra teutap meuduek bak geunaréh teuntra, hana meuharab sapeue-peue. Nyan nyang beutôi-beutôi GAM. Bèk neupeusaban dan GAM. Salah, meunyoe neupeugah. Ban neupeugah contoh-contoh keusalahan Mualem secara nyata dan secara publik nyang ka deuh jinoe. Mualem salah saboh pengkhianat, pengkhianat, toh huköm pengkhianat, dikhianat Wali Muhammad Hasan di Tiro. Nyan mantong nyang ka tacontoh jinoe. Bèk neupeugah na jibri bantuan, jibri nyoe, jibri jih. Sedangkan nyang beutôi-beutôi ureueng muprang, mandum masyarakat mandum, mandum ureueng muprang. Nyang muprang ngon beudé na geubri padé. Ka hana geubri padé, oke. Ha, disalahkan. Dan lima hana rakyat. Oke, keu rakyat. Mantong tapeugah Mualem göt. Peugah haba tapeugah bunoe nyang kali-kali deungoe. Oke. Jangan ribut banget. Oke, kali Teungku Abu Parang. Pede Teungku Dedi, na seungab droe lé. Eunteuk lôn jok keudroe, jeuet sigoe-goe sapeue meunanggapi, nyan ka atra droe neubri informasi kan menarik saboh sisi. Dan ka geujaweueb lé Abu Parang nyoe nyang meungeuna that. Jadi alasan-alasan nyang lôn inginkan, nyan lagèe Abu Parang peugah. Uroe nyoe memang lagèe nyang ka lôn sampaikan. Nyan, teuntra-teuntra wali, teuntra-teuntra teungkulah nyang beutôi-beutôi ureueng muprang, nyoe beutôi-beutôi, keuluhan uroe nyoe tinggai di bak rumoh mantong biasa, rumoh droe awai, hana perubahan lom. Meunyoe bak teudeh, ya keutireh laju. Karena ureueng nyan memang murni nyang geupeurjuangkan nyoe kon geuharab neupeue ini itu segala macam, kecuali ka merdeka singoh. Nyan negara akan tanggung jawab dengan segala macam. Nyan. Tapi di saat uroe nyoe kondisi lagèe nyoe, le that teuntra-teuntra nyang beutôi lôn peugah bunoe 25 ribèe nyan, nyan le that teuntra nyang beutôi-beutôi, nyan tinggai bak sagoe-sagoe bintéh dum-dum. Ha, karena ureueng nyan memang ka ipoh mental lôn peugah bunoe. Ka ipoh mental bunoe. Inoe nyang muncul-muncul nyang na ibi-ibi bantuan nyang keu teuntra-teuntra nyang barokon cit teuntra geseh, teuntra plueng, teuntra menyerah. Malah na aneuk cuak nyang barokon ka ipoh yah tu, ka reuet beusaho na ipeugah teuntra. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham di ureueng droeneuh. Nyoe nyang teujadi. Meunyoe nyang teuntra-teuntra beutôi na nyang ka beurangkat u Malaya tu. Nyang barokon teuntra peutheun nanggroe, teuntra peutheun prang. Nyang ka tinggai-tinggai sajan-sajan awaknyan, baroe teuntra-teuntra plueng, uroe ka ipeutheun nafsu droe sinan. Nyoe nyang lôn peukuat, meuteujih watèe neupeugöt diskusi, keutika na ureueng nyang nyatakan hana lagèe nyang sesuai, jeuet neubantah. Oke, nyoe lôn jok dilèe keu Teungku Pupun, eunteuk barô jeuet neukeumbali bak Teungku Dedi. Lanjut Teungku Pupun. Lôn meunan diskusi, peugah beutrang-trang yue. Hai lôn nyoe peukara masalah Mualem lagèe Teungku nyang peugah meunoe beutôi bagi gobnyan. Nyang bagi gobnyan malèe dak beutôi. Tapi meunurot pembagian lôn, 'oh watèe peugah haba mantong ka salah Mualem. Nyang ka jipeubuet bak kumpanyo watèe idong janji péng per KK nyan lé keusoe jok hom. Sampoe nyoe hana meurumpok. Nyan lé keusoe jok, hana meusoe jok kan lom. Hana meupat jok. Soe jok kan lom. Nyan meunurot nyan. Tapi nyoe meunurot lôn, nyoe masalah Mualem. Lôn ngon punggong hana deungoe lé bèk lé ngon geulinyueng. Masalah ureueng droeneuh jeuet pakèk nyan teuseurah ureueng droeneuh. Ilôn hana galak meusurok bak urusan. Nyan tanggapan lôn sagai. Nyan saboh keupeunguatan kheun. Nyan peunguatan. Jadi, nyoe sigohlom lôn jok Teungku Moskow, lôn jok lé keumbali bak Teungku Dedi. Silakan Teungku Dedi, bri paparan, siminèt atau paling trép 2 minèt. Lanjut. Ya, ya, oke, oke, terima kasih. Jadi, meunoe. Nyang peureulèe tapeugah, kan? Peureulèe su. Jadi, nyang peureulèe tapeugah, nyang peureulèe tapeugah lam rueng nyoe adalah lucu lôn deungoe haba. Sabab lôn deungoe haba nyan dari A sampai Z lôn deungoe. Nyan lôn ulang lôn dari A. Ha, saboh sisi, geutanyoe taklaim Mualem hana paih. Dan taklaim Mualem hana geubi bantuan keu awak GAM, hana geupeureumeun awak GAM, hana geupeujuang Aceh seulama geuhnyan tu. Kon nyan pembahasan. Tapi dalam rueng nyoe pih, geutanyoe na berupaya untuk mendukung calon nyang laén untuk menjadi gubernur. Ha, lôn tanyong inoe pertanyaan lôn. Apakah dengan tadukung tamita calon nyang laén, apakah perjuangan Aceh nyoe akan dilaksanakan lé awaknyan? Nyan pertanyaan nyang inti that. Ka lôn tanya. Dalam artian, meuseu geutanyoe tapeugah, nyoe Aceh beumeurdeka. Nyoe Aceh beutacok pulang. Kon nyan bahasa tujuan jih. Tapi takalon buet jih kon tacok Aceh nyoe. Tapi buet lam rueng nyoe lôn kalon adalah untuk peuleumah saboh kandidat, untuk peuék kandidat laén. Nyan secara bahasa lôn simak. Ha, nyan terserah bagi ureueng droe. Oke, ka teutangkap poin Teungku Dedi. Ka teutangkap poin. Ka teutangkap pertanyaan lôn lagak nyan. Lôn bri saboh penjelasan. Trok miro nilai, sigohlom lôn jok Teungku Moskow. Nanti jeuet sambung. Hana peue, hana tatup-tup nyoe. Sampai poh 1 dia hana tatup. Na sijeuem teuk lah. Oke. Pakon kemudian uroe nyoe beuneuteupeue di droeneuh, nyan Muzakir Manaf nyan payah takheun panglima tibang malah pengkhianat dan penjajah uroe nyoe. Ka lheueh lôn bri penjelasan bunoe. Pakon keu laén han jeuet takheun? Karena keu laén kon posisi panglima, kon panglima prang. Lagèe meusti Irwandi, nyan kon panglima prang jih. Nyan aktivis. Di nyan Muhammad Nazar, nyan kon panglima prang. Lam perjuangan Aceh Merdeka, nyan aktivis. Soe lom tunyok nyang laén-laén nyang muncul-muncul dum nyoe. Ha? Nyan mandum kon nyang harus bertanggung jawab terhadap ideologi Aceh Merdeka. Karena nyang jeuet tanggung jawab ideologi Aceh Merdeka adalah setingkat kheun. Meuntreuk lagèe Malik Mahmud dan na limong droe awaknyan. Nyan awak nyang tanda tangan tentang MoU Helsinki. Dan nyang bertanggung jawab kepada tentara nyan keu panglima. Panglima, maka di jih ketika uroe nyoe beudé dikokoh, tentara dibubarkan, kemudian hana tanggung jawab terhadap kesejahteraan tentera, kehidupan tentera, nyan jih harôh tanggung jaweueb. Bak panglima, hana talakée tanggung jaweueb bak ureuëng laén menyangkut dengan ideologi Aceh Merdeka. Tapi menyangkut dengan pemerintahan, nyan beurangkasoe ka jeuet. Miseujih Muhammad Nazar, Irwandi nyang ka pernah ék, dan Muzakir Manaf, Doktor Jenny, secara pemerintahan jeuet lakée tanggung jaweueb ketika na nyang hana puas. Sedangkan Muzakir Manaf sebagai panglima jih harôh lakée tanggung jaweueb, sebagai pernah ék jeuet keu wakil gubernur payah lakée tanggung jaweueb, jih sebagai ketua PA peugah nyang partai bangsa harôh lakée tanggung jaweueb, ketika partai PA nyan dijadikan sebagai alat bisnis awaknyan. Nyan lakée tanggung jaweueb. Jadi bék lakée tanggung jaweueb bak keu ureuëng nyang hana peran sebagai ureuëng nyang harôh lakée tanggung jaweueb. Jadi meunan kira-kira Teungku Dedi, nyoe lôn seurah ilée keu Teungku Moskow. Lanjut Teungku Moskow. Nyoe infanteri nyan, nyan infanteri nyan. Lanjut. Buat bro, terima kasih. Satu kehormatan bisa bergabung dengan rekan-rekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lanjut Teungku infanteri. Mukadimah lôn peusadia bak ureuëng nyang leubeh awai. Ekonomi, ekonomi. Nyan pemimpin Aceh meutanggong jaweueb uroe nyoe ka. Nyan bui mandum. Meunyoe memang taneuk cok Aceh jih bék cilet-cilet. Ya, baik tanyoe hana lom talu, mulai dari NATO sampoe uroe nyoe cit bangsa droe-droe dan Jawa nyan nyang jajah geutanyoe laén ya daripada sejarah-sejarah nyang ka u likot tanyoe hana tom taklok di segala lini. Peue keu agama, peue keu penjajahan, peue keu dala kapue, adat dan segala macam. Meunyoe bak lôn saboh pendapat sagai. Berarti meunyoe talawan, lawan beuserius. Bék maté ureuëng hana arti. Meunyoe talawan, lawan beuserius. Meunyoe memang hana lawan lé, berarti ka keu jeuet warga negara nyang baik. Meunan lé seulapeh caki pelan tu. Super elegan. Nyan. Nyan saboh sisi. Pak Presiden. Lanjut, Gus Ismail. Lanjut. Nyoe neujok izin bacut, lôn jok peunan jih edukasi nyang berbeda dari diskusi nyoe. Kiban, na izin Pak Presiden? Ya, siminét, 2 minét. Walaupun neujok, harôh na batèe-batèe lé. Wah, bagi-bagi. Itu tamah lé. Karena nyoe adalah kesempatan ruang publik nyang tapertontonkan bak masyarakat uroe nyoe adalah pencerdasan. Ya, lé? Ya, ya. Pencerdasan, ya. Nyoe meuandai nyoe, Pak Presiden. Seandai jih Mualem jeuet keu peumimpin, keu gubernur, dan droe geuh sebagai peunai juru penerangan, pakiban cara tabangon Aceh nyoe bersama-sama ngon Mualem. Cuba tunjuk tanggapan edukasi nyang meudi. Nyan Teungku Ismail ka gadoh jaringan. Kueu merah. Tapi sang pertanyaan gobnyan ka lôn tangkap. Jadi meunoe Teungku Ismail. Haji, peue kaseb inan Teungku Ismail? Nyang ka neutôp mic kan, berarti kaseb inan, eh? Lôn ulang, lôn ulang, Pak Presiden, kan? Jeuet. Peunan jih nyoe edukasi berbeda nyoe. Seandainya, nyoe andai-andai nyoe, Pak Presiden. Seandainya Mualem jeuet keu pemimpin, misal, juru penyerangan, penerangan, kon penyerangan, penerangan. Kiban untuk membangun Aceh nyoe bersama-sama Mualem, kiban. Nyoe masih berbeda nyoe, Pak Presiden. Göt, tetap putôh bunoe bacut, tapi kalau geupeu sang keu lôn arah jih. Kiban seandai jih lôn beujeuet juru penerangan Mualem, meunan kira-kira nyoe. Hana putôh. Halo? Putôh-putôh. Göt jaringan? Jaring tu. Putôh-putôh. Nyoe nyang hana jeulaih lom peue keu lôn geupuwoe haba nyan peue ulôn bèk teuk. Ban lôn tanggapi keu lôn ka keu ureueng laén. Payah ulang sidroe teuk. Aci peutrang sidroe teuk. Nyoe kiban ka trang? Ka. Ka, ka, ka. Nyoe lôn jok edukasi berbeda dari diskusi tanyoe. Topik diskusi nyoe berbeda, lôn jok edukasi. Nyoe edukasi berbeda ka tateupeue. Neutamah ata hana teupeue, hana deungoe bunoe laju ju. Iplueng lom di internet. Nyoe meuandai nyoe, seandainya, Pak Presiden, kan? Iplueng lom. Mualem ukeue nyoe, halo? Nyoe, nyoe, lanjut. Mualem misalnya ukeue nyoe jeuet keu peumimpin tanyoe di Aceh, kan? Dan droeneuh jeuet keu juru penerangan. Oke. Kiban pandangan dan arahan Droeneuh supaya Aceh makmu lagée nyang taharapkan. Ci neujeuet tanggapan pendidikan politik bacut di ruang publik nyoe. Terima kasih. Oke. Nyan saboh sisi pertanyaan droeneuh, lôn pih wajéb lôn jaweueb kan? Alhamdulillah. Bunoe bak paparan phon, meunyoe na neudeungoe. Bak paparan phon. Meunyoe na neudeungoe paparan lôn phon adalah, peue lôn peugah? Nyoe solusi Aceh ukeue adalah, hei padub droe kandidat ilée. Nyoe hana tamong lôn inan. Hei ilée padub droe kandidat, peue keuh Muzakir Manaf, peue keuh Muhammad Nazar, peue keuh Nasir Jamil. Mandum nyan ureuëng Aceh nyan, bék peugah kon ureuëng droe, nyan mandum bansa droe nyan. Cuman beda-beda profesi mantong. Ya kan? Dan HRD, Prof Darni, nyang ka lôn sebut kan. Peuduek bak ulama. Hei ulama nyang karisma di Aceh. Soe ulama-ulama nyang karisma Aceh, peuduek lam saboh ruangan, lakée pandangan pendapat ijma dan ijtihad pada ulama, kira-kira soe nyang jeuet geubri dukungan oleh ulama di antara limong droe nyan, jeuet geupiléh lhée droe. Jeuet geupiléh lhée droe. Nyan meunurot pandangan ulama. Meusti di sinan itamong Muzakir Manaf, itamong. Lheueh nyan itamong Muhammad Nazar, itamong. Dan laén sidroe teuk meusti itamong. Beu HRD atau segala macam itamong. Jadi ketika nyoe ka teujadi lagée nyoe lôn peugah, kemungkinan mungkin geutanyoe ka taseurahkan ateueh peundapat ulama, tinggai rakyat dipiléh antara lhée droe nyoe. Teuntée proses untuk menentukan lhée droe nyoe hasil musyawarah. Teuntée enteuk geupeurtanyakan, aci tampil sosok Muzakir Manaf, peue na keumampuan, baik di bidang agama khususnya, di bidang public speaking, di bidang kepemerintahan, dan sebagainya. Ketika nyan menurut ulama-ulama kon hana meusulet. Ha? Sulet-sulet tapeugah ulama kon sigot-got that geutanyoe ureuëng biasa, ya kan? Apalagi ulama kan, insya Allah tayakin got. Nyoe meunyoe meusti jih hana itamong Muzakir Manaf, bék paksa droe. Meunyoe hana tamong dalam kategori nyang geupiléh ulama, bék tapaksa droe. Tapi meunyoe itamong silakan, baru taseurah lom bak rakyat. Ha, ketika pertanyaan droe Teungku Ismet, ilôn han itamong yum, meunyoe inoe siat lôn kalon Muzakir Manaf, han itamong ilôn untuk lôn ada pingi Muzakir Manaf. Karena ka lôn tuoh peue nyang ka teujadi seulama nyoe. Karena lôn bunoe tapeugah, perjuangan mantong, uroe nyoe peue nyang teujadi di Aceh. Hana dipike terhadap teuntara-teuntara seulama nyoe. Tapi kan hana menutup kemungkinan lôn peugah, ketika memang di tim phon konsolidasi dan rekonsiliasi. Itu kan sesama bangsa ka lheueh tapeugah. Sesama bangsa tu hana kebencian pada prinsip, hana tapeugah permusuhan, ha, secara pribadi tanyoe. Tapi ketika ureuëng nyang taandalkan nyoe ternyata takalon memang hana lagée harapan bangsa, teuntée hana peureulée tapeuseulamat ureuëng nyang sidroe. Ha, nyan maksud lôn meunan Teungku Ismet. Ha, jadi lôn kon berarti menutup cit hana. Malah awai nyang ka leubeh awai peugah. Oi, Syeki nyang bék na peugah droe na tawan ka sidroe. Pane na peungaroh jih hana sapeue. Ha, pat jih beurangkot, hai kheun. Pat jih peunai-peunai muprang. Ha, jih cit meunoe, jih cit meudeh. Nyoe keuh dasar lôn, lôn peukuat. Meunyoe lagée peundapat ureuëng droe, nyoe saboh cara kajak poh mental bangsa tu. Di gob kon teuntara, payah tapeugah teuntara. Semoga seumaken le teuntara. Nyoe teuntara le ipeuhabéh, ipeuubit laju. Icok keu awaknyan padub droe sagai, nyang jeuet dimainkan lé awaknyan. Nyoe persoalan Teungku. Watée jameun talakée teuntara jijeuet gampông limong droe. Tarekrut uroe nyoe. Hai lé tahitong teuntara, na 25 ribée. Watée ka meunoe, ka tapeugadôh ureuëng nyan. Tapeuubit lom, seumaken ubit, seumaken ubit laju. Peue pane na keukuatan nyoe? Nyoe keuh lôn peugah uroe nyoe. Peureté Muzakir Manaf harôh tanggung jaweueb. Ka diapoh mental teuntara-teuntara tu. Nyang lagée Teungku Bosco, ka lam rantau. Na lom udeh Malaya. Nyang teuntara-teuntara beutôi tu, ka payah tinggai gampông. Awai teuntara-teuntara nyang beutôi nyoe, jaga gampông, jaga tanoh ié. Teuntara-teuntara geseh nyang saja Muzakir Manaf, tinggai gampông barangkaho. Plueng keunoe, plueng keudeh. Nyoe harôh neupeue Teungku Ismet. Arti jih jaweueb peurtanyaan droeneuh, lôn hana meunutup kemungkinan ketika memang geutanyoe jeuet melahirkan dari konsolidasi, melahirkan dari rekonsiliasi. Dan hana lôn pun hana meudaleh. Asai nyoe hasil dari musyawarah. Duek pakat lagée Teungku Akmal na ide, khanduri rayeuk lé sigoe. Hei teuntara-teuntara nyang barokah hantom rasa pih dari boh yum nyan. Ha, nyoe hei sigoe. Pat teuntara-teuntara peue plastik mantong peue i luwa nanggroe. Woe sigoe keunoe. Nyang lagée peugah khanduri, bék woe, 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 ngon péng droe segala macam, troh keunoe hana peue peubuet. Ha? Nyoe nyang peureulée neupeugah Teungku Ismet. Oke, lagèe nyan jeuet lôn sampaikan. Silakan yang laén nyang ban tamong, Virus, atau Teungku Arwah, ka teuta geudong Teungku Arwah. Lanjut Teungku Arwah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe lakèe meu'ah lé, kadang teuk na teupèe-teupèe peurasaan, tapi peugah lagèe na ju nyoe. Peukara nanggroe Aceh Darussalam nyoe. Aceh nyoe dipeudong geurintih lé ulama lewat ratib-ratib ureueng nyan, dike-dike ureueng nyan, tarekat-tarekat ureueng nyan, dan syiar-syiar ureueng nyan nyang meudunia. Uroe nyoe Aceh ka dipimpin lé ureueng nyang pike-pike keu donya. Donya ngon akhirat nyan lagèe ie ngon minyeuk hai meusaho. Beurangkajan pih, sibeurangkasoe, peu kheueh ureueng nyan panglima, peu kheueh ureueng nyan teuntra, peu kheueh ureueng nyan ulama, meunyoe lam ulèe ureueng nyan dipike keu donya, bèk harab Aceh nyoe akan jaya. Nyan beuneupham lé ureueng droe banmandum. Terima kasih. Teungku, göt. Diyueb mantong droe, teuh até tampok di bak pesantren, teuh tapeugah haba urusan donya ngon akhirat nyan. Nyoe teungoh tabahai teuntang Aceh, kondisi dinoe. Nyan kon beungèh, nyan hai, kan, kadang hai tabahai ya, bab. Jadi nyang droe peugah nyan mandum teupeue lé bansa Aceh, tapi uroe nyoe nyang peureulèe tabahai uroe nyoe, nyoe donya ilèe, akhirat teuh tabahai. Kan, karena mantong udép lam donya. Teuh meunyoe peureulèe dalam teuntang akhirat, tajak pesantren teuh. Atau tajak kamar laén teuh, bak kamar khusus teuh. Oke, lôn jok keu Teungku Virus. Lanjut Teungku Virus. Ya, assalamualaikum, Syeki. Waalaikumsalam. Hai, lôn baru lôn, nyang Teungku Syeki kan, takot beda pendapat dengan Teungku Syeki kan, apa? Hana beda, meunyoe beda hana nyambung that, lôn peutreun ilèe, ji meunan lam ALC. Kon beungèh, lagèe lôn peutreun Teungku Arwah lôn hana beungèh. Bacut hana beungèh lôn ureueng. Ha, peugah lé pandangan pendapat, baru tateupeue nyang hana cocok. Lanjut Teungku Virus. Nyang hana neupeugah, peue na teupeue cocok hana cocok. Ilôn neupeugah peue, meunyoe ka peugah teuntang akhirat. Nyan awai that peureulèe maté, meusti kan? Peugah bagah-bagah kan, na lam ayat. Meunyoe ingin bicara akhirat, seakan-akan singoh maté. Gobnyan, meunyoe bicara teuntang agama, seakan-akan gohlom maté. Ka lôn teuke sigoe. Oke, lanjut Teungku Virus. Oh, Syeki. Ya. Jadi, droe neupeugah meunoe, neupeugah meudeh, kan? Jadi, solusi untuk Aceh ukeue kiban, Syeki? Dah peugah, bantah hana geuteupeue. Jadi, Teungku Virus, kan, bunoe kon kamoe teungoh peugah solusi Aceh ukeue nyang meunurot nyang ka lheueh tapeugah-peugah. Ah, beutôi berarti droeneuh hana pai neudeungoe. Neudeungoe mantong lé, apa? Oke, nyang laén soe tunyok jaroe? Na nyang laén? Aci tamah nyang laén lé nyang ka muphom. Ka geupeutreun, Teungku Virus ka geupeutreun. Jadi, kukira geulakée ék ka geuteupeue masalah. Rupanya hana geuteupeue silom nyan. Kiban cara ma tapeugah ureueng Aceh? Ha, kan? Oke, lanjut nyang laén lom. Oh, tai. Nyoe ka tamong bak LC nyoe beukritis-kritis ureueng. Meunyoe hana kritis, bèk tamong keunoe. Meunyoe peureulèe peugah woe akhirat, nyan payah jak keudeh bak teungku tu. Nyoe peureulèe awai woe akhirat. Kiban cara nyoe keunoe woe akhirat bagah-bagah nyoe. Ha, beuna prang fisabilillah. Ya kan? Cepat syahid. Teungku Bang Eng ka kira. Ha. Ha, jadi nyoe untuk hiburan Bang Eng sigoe-goe. Bukon iklan meukeunong nyoe. Ho ka pria mahal. Biasa kali troh pria mahal. Aneuk droe, peunokon Ayub. Watèe lom, beugöt iklan-iklan sigoe-goe. Ha, nyoe keuh pih hana awak tabur sapeue-sapeue. Ha, hana dihias komal nyoe. Ha, laju Abu Prang. Kon kirém peue-peue nyang na, apalagi até lé nyoe ka jeuet tamah lé bacut. Lanjut Abu Prang. Ya, beres Syeki. Nyang keu lagèe haba tapeugah bunoe, nyang seulaén Sigam nyan dua droe kan laén jeuet lah barang gasoe. Karena tanyoe nyoe bèk lé roh dalam mon tuha that seru. Ka lheueh rhot sigoe tanyoe lé rhot keudua lam keudua goe. Ya, ngon peugah kan, meunyoe lagèe-lagèe tadeungoe awak nyoe, geutanyoe han, kon tajak tu'ék lam kaca minyeuk angén, nyan tutoe bereh, nyan tutoe sidroe panglima. Sip, bereh kan? Ka geutamong lom virus Belanda. Neupiôh Teungku, neumeusalam. Hana meudaleh, hana meudaleh. Na ipeuék laén mungkin ka siap tu kan. Hana boleh. Oke, nyoe na soe peugah haba nyoe na, meunyoe hana nyang laén, nyang laén peue na tunyok jaroe peugah haba baru tajok ilée Teungku Firus. Mungkin ka geudoa keu inoe. Ha, lanjut Teungku Firus. Peue neutamah droeneuh? Pokok jih lôn saja Mualem. Ah, ya meunan jih. Nyan baru jagoan. Ah, alasan-alasan peue nan pi alasan. Di misi ngon misi lé tiga. Peue misi huköm lom? Kiban droeneuh sajan Mualem, ah. Kiban sajan Mualem. Di misi ngon misi jih peue untuk sajan Mualem kan lagée. Ah, meunan sigoe-goe, beutôi, lanjut. Brok, kan tapeubrok sidroe-sidroe, tanyoe syara-syara tanyoe kan meunan. Tanyoe kan misi ukeue jih kiban Aceh nyoe. Ya, beutôi. Mungkin tanyoe ukeue nyoe kan umu hana panyang, ya kan? Pokok jih teutap Mualem. Pokok jih teutap Mualem. Kan, kan droeneuh bagian-bagian beusapat kaca mi angén nah, tok-tok ék lam kaca mi angén. Bagian keunan di droeneuh. Kamoe hana beungéh, Mualem. Jadi bacut, Pres. Oke, sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba beuh. Pokok jih nyang i ateueh bék na karu-karu i ateueh. Meunyoe hai karu cit nyan, apa buah biasa ureueng Aceh. Lanjut Teungku Ismail. Nah, jadi lôn tanggapi bacut, kan. Jadi supaya tanyoe untuk bék meutok nyang bahwa peue nan jih Mualem, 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 kan, lé. Jadi, nyoe sistem perpolitikan di Aceh nyoe kon memakai sistem demokrasi, kan? Tidak tertutup kemungkinan Mualem jadi pemimpin. Nyoe adalah proses jih untuk masyarakat yang akan memberikan amanah nyoe ke siapa. Seandai jih Mualem, apa boleh buat, kan, lé? Cuman, pakiban tanggapan Presiden seandai jih Mualem jeuet keu peumimpin ukeue nyoe, kiban maksud jih? Beuntuk jih pakiban seandai jih gobnyan jeuet keu peumimpin? Peue nyang harus lakukan supaya Aceh nyoe makmu? Meunan, limong nasi. Abu Parang, Black, tapi. Gawat that bak neujeubak keunan laju seakan-akan kan, memang lôn harus lôn teurimong pasrah. Memang harus teujadi meusti jeuet. Ka keuh payah tacok risiko peue mantong kan. Meunyoe memang nyoe sigohlom jeuet, nyoe taantisipasi bék sampai lolos ureueng-ureueng nyang takalon seucara kasat mata dan ngon até teuh memang hana layak di bideueng nyan. Jadi bék ilée taangan-angan meunyoe jeuet. Meunyoe teungoh tapeugöt peusiapan tatinteueng ureueng-ureueng nyan ilée bék jeuet. Karena jeuet, seumoga bék sampai gadôh maruah bansa Aceh. Jih keunan judul jih iwoe teungku. Oh, jeuet cit. Jeuet cit umpama jih. Nyan ka hana toh ditajo teuh. Ka lheueh kiban nasib Aceh ukeue kan? Ha, kira-kira meunan hana tatoh cit. Oke. Nyoe Da Timah, Da Fatimah. Izin. Ha, Teungku Moskow. Göt, lôn tanggapi ata nyang sampéng lôn tanyoe hana deuh nan ka meutuh. Teungku Ismet, Ismet. Jadi, nyoe ka kiamat donya, tanyoe hana seujahteura teuh. Dum soe jeuet peumimpin Mualem. Mualem nyan ka Umar bin Khattab. Jadi, lôn kira man pakon tapeugah lagée nyan. Soe mantong Muhammad Nazar, Muhammad nyoe, Muhammad jih, ureueng-ureueng dari langét jih geutreun keunoe u Aceh, geupeugah Aceh, teutap han maséh. Iya, ayo nonton. Nyoe geutanyoe mantong lam jaroe Indonesia. Ayo lagi wawancara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beda Teungku, Kak Fatimah dah dengar Teungku Moskow lé. Lanjut Teungku Moskow. Oh, ya. Gét, gét. Berarti kan membalut ngon sistem tetap jih dah ureueng-ureueng dari langét jih geutreun keunoe geupeugah Aceh teutap hana gét. Dan pemimpin-pemimpin uroe nyoe nyan kan kaliber Umar bin Khattab, nyan pancuri mandum nyan. Ilôn nyoe kon meuneukoh boh lôn. Nyan am mandum nyan, hana lé teumiki. Pane na nyang pancuri mandum nyan. Lalu peugah agoe, teutap lawan, meunyoe lawan, lawan beuserius. Memang hana lé ka keuh jeuet keu warga negara nyang baik mantong. Meunan ilée seulapeh ceki. Lan tu. Super elegan, Teungku Moskow. Memang saboh sisi, pakon Wali geupeugöt peujuang Aceh Merdeka, karena ka geulupeue taudeb lam huköm Indonesia nyoe, hana lagée heuet bansa Aceh, lagée karakter bansa Aceh, ya hana. Hana ka na teumé. Maka tatem habéh-habéh Teungku Moskow. Talawan Indonesia nyan. Nyan teumé lé Kak dah, Kak Fatimah tu lôn jok keudroe nyoe. Jih meukatai bak LC meunan Kak Fatimah. Bèk meuganggu ureueng peugah haba kan. Ha, meunan. Ini ho peue ureueng peugah tadi. Nyan ka tabuktikan, ka geubuktikan bak 4 Desember menyatakan sikap lé wali, nyoe bansa Aceh, bansa nyang hana meusangkot paut lé ngon Indonesia nyan, baik secara hukum maupun politik. Tanyoe jeuet saboh bansa nyang merdeka dan merdaulat. Tujuan jih peue? Semoga jeuet taatô keudroe teuh Aceh nyoe. Beujeuet tapimpin keudroe teuh oleh ureuëng-ureuëng nyang beuhe dan carông dan beutajalankan huköm droe teuh nyang beutôi-beutôi adé. Nyan tujuan. Tapi realita jih nyan hana. Ka dipeusaho keumbali di dalam NKRI. Nyoe keuh nyang jeuet keu masalah tapeugah sabe, nyang membuat jeuet keu tanyoe lagée nyoe, ternyata setiap na perjuangan, na pengkhianatan sabe. Dikhianat di perjuangan. Keureubeuen ureuëng pak luya, meukuba-kuba keureubeuen. Baik rakyat dan segalanya, keureubeuen bandum. Bak ujong-ujong ka terjadi pengkhianatan lom. Dan setiap pengkhianatan, gohlom na ureuëng nyang cok pengadilan, malah ijok jabatan, dipeukaya lom pengkhianat-pengkhianat uroe nyoe. Nyoe persoalan. Maka timbullah geutanyoe, antara geutanyoe-geutanyoe nyoe terjadi pro dan kontra dalam memahami persoalan. Ha, jadi lagée nyan keuh, maka oleh sebab nyan, ureuëng nyang ka pernah, nyan ka jeuet takheun memang. Memang nyang pancuri tujoh. Tapi ureuëng nyang ukeue nyan gohlom tateupeue. Kadang cit pancuri lapan, ya kan? Teuntée nyan gohlom jeuet takheun, Teungku Musko. Tapi akan terjadi meunan, kemungkinan akan terjadi, kan? Tapi soe teupeue, dengan muncul sosok-sosok yang punya kapasitas dan kemampuan, sekurang-kurang jih hana terburuk lagée masa nyang ka na inoe. Kira-kira meunan Teungku Musko. Peue nan peureulée tamah, man jok keu Kak Fatimah nyoe, ka buka mic bunoe. Sepakat. Lanjut, nyoe Teungku Musko. Peugah, sepakat. Lôn sepakat that, neubi izin Kak Fatimah bacut. Lôn sepakat, meunyoe untuk ke depan bahwa ada ngieng figur-figur, nyoe jroh, tetapi kan na perkara-perkara uroe nyoe yang memang rakyat geutueng. Kadang-kadang rakyat hana geutueng, Syeki. Meunyoe perubahan, siapa yang tidak mau? Geutanyoe mandum peureulée perubahan di Aceh. Meunyoe keubiet-keubiet that pane lôn matra ka meulawok-lawok ngon teupông nyoe ka. Meulawok ngon bawang, meulawok ngon thom, nyoe hana normal lé lôn kira. Tetapi inti jih ke depan jih, ya, siapa pun pemimpin Aceh, beuseumiké mantong tentang perkara-perkara kesejahteraan Aceh. Nyan, ureuëng jih, ureuëng janda, segala macam. Nyoe beuseujahteura beuna, beuseucit beuna bobot. Bék watée 5 thon sigoe, 5 thon sigoe, toh keucék kaca lé meunyoe angén. Taufik Hidayah, Hidayah Taufik. Ka nyoe ka jih capang kurkép mantong man peulan toh. Super kan. Nyoe tajok keu cut kak tanyoe lé beuh, Kak Fatimah lôn pi, peue Kak Fatimah nyang di Peureulak atau kiban, silakan. Di Lhokseumawe, di Lhokseumawe. Oh, Lhokseumawe beutôi nyoe. Meunyoe bagi lôn, sebagai rakyat Aceh, óh lheueh ka geuteken MoU nyan, peue, óh ka lheueh geupeugah perdamaian, nyan hana peuharab lé MoU kemerdekaan nyoe jih nyan hana peuharab lé meunyoe mantong meunang ureuëng nyang sot-sot nyan. Meunyoe mantong geuduek ureuëng sot nyan, nyan hana peuharab rakyat seujahteura. Adak geupeugah geubi rumoh keu duafa, meunyoe na péng 25 juta, barô na meurumpok rumoh. Meunyoe hana, hana peuharab. Nyan sagai haba bak lôn masyarakat Aceh. Ureuëng inong Aceh. Assalamualaikum. Luar biasa, Srikandi ternyata. Nyang geujeuet peugah lagée na, lagée nyang geurasa. Nyan ilôn galak ku. Karena lam sejarah juga, lôn beu-o cukup peugah sejarah. Karena ureuëng Aceh soe hana teupeue sejarah, kan. Nyan ureuëng inong keuh nyang dong di garéh depan di saat pemuda-pemuda nyang agam ka mulai leumoh ata nyan dum, geupeubeudôh droe ureuëng inong. Maka lôn himbô Kak Fatimah, nyan ureuëng-ureuëng lagée droeneuh harus tampil kembali beulagée Srikandi-Srikandi, Cut Mutia, Cut Merah Intan, peue kheun, Cut Malahayati, kan? Jadi nyang na lam sejarah lah, kan? Nyoe di saat uroe nyoe ureuëng-ureuëng agam ka terpuruk mental karena dipoh oleh penjajah baru, nyoe payah neubeudôh ureuëng droe. Ya, minimal lagée-lagée nyan jeuet neupeugah, nyan ka saboh seumangat baru. Oke, masuk ka, makasih Kak Fatimah. Jadi, peue na nyang laén? Peue na laén Kak Fatimah neutamah aju? Kadang na peureulée neutamah lom? Hai, meunyoe memang, meunyoe mantong tameugabong ngon NRI, ya tapiléh ureuëng laén lah. Nyak na suasana laén. Nyak na kiban roh bangunan-bangunan di Aceh nyang leubeh seujahteura. Nyang kubatan-kubatan pih beuna rupa hasil nyang lagée ureuëng nyan nikmati hidup. Nyan ban. Lagée nyan mantong. Oke. Oke, Kak Fatimah. Walaupun dua boh kalimat neupeugah, jeuet tapiléh ureuëng laén, kon berarti dari pasukan nyang jeuet tapiléh. Yang sangat penting ureuëng yang berkualitas, yang na kemampuan. Yang bunoe menarik, bék ureuëng sot-sot nyang ka jeulaih gagal tapiléh lom. Tapi meunyoe ureuëng sot nyan na harapan untuk göt, hana meudaleh dari kemampuan kan. Mungkin barô hana sempat jeuet keu pelaku. Ha, ya. Tapi ketika ureuëng nyang éh keulayi, Kirim dong keudeh Jawa. Bah ni na keumah. Ka jeuet Kak Fatimah dia. Dia ka jeuet nyang laén dia apa? Ka jeuet BL limong. Oke. Jeuet, Syaki. Nyoe ada sepakat that ngon Kak Fatimah, ha? Nyoe seandai jih lheueh tapiléh kali nyoe, lam sithon hana meugerak, peue na pakat tapeuduek referendum keumbali? Nyan pakat that-that, lôn ikeue. Kiban itamong darah aju. Luar biasa Kak Fatimah. Lalu nyan ka referendum beres. Projek sejai maté keluarga lôn dum. Hana mampu meucap ih. Nyoe kan, nyoe lôn peutamong, nyoe inoe kaseb ilée nan lé siat masalah calon gubernur. Nyoe lôn peutamong masalah ideologi Aceh Merdeka bacut. Na setuju ureuëng droeneuh? Jeuet. Oh ya, Syaki, talanjut masalah Aceh Merdeka lé bacut. Ya. Nyoe masalah nyang calon gubernur bunoe ka tacok keusimpulan. Ukeue jih bék tapiléh calon-calon nyang hana kapasitas. Nah, rak ureuëng sot hana meudaleh, asai taeu na kapasitas kan, hana meudaleh jih. Mita kalon memang sampai nyang laén hana kapasitas, tapi tamong ureuëng laén nyang awai meusti jih na harapan nyan hana meudaleh. Nyan berpandangan lôn, tapi ureuëng laén terserah tu. Oke? Nyoe lôn mulai bacut solusi laén. Syaki. Yang jelas ya. Pilih mana? Ya. Nyang bék piléh nyang nyan kon kana beuci, memang hana keumampuan, hana layak. Bék gak peugah. Contoh nyang sidi lagée 10.000, 15.000. Nyoe ka hana habéh-habéh lom dah. 15.000. Lidah 15.000. Bék toh ék lam nyang ék mah kon malée na ureuëng Aceh laén malée pada deungoe. Nyan kai peuviral lom kan. Nyan kai peugah lheueh habéh Taufik Hidayah na saja laén. Nyan bukan ka peuleumah dali dakwah. Mantong na nyang fanatik pungo dum. Nyan irok gara-gara habéh kupike. Karena memang kalau peugah Kak Fatimah, nyoe kai lap, nyoe kai lap belum. Péng mandum ikut, mandum meuliah. Nyoe meuah Jaki, nyan cara tanyoe. Cara tanyoe. Kalau bahasa laén lé sigoe. Tapi Oke. Aceh lôn bi solusi laén. Ha, jadi meunyoe bicara Aceh Merdeka, ya. Nyoe bicara Aceh Merdeka jih na lhée boh keukuatan nyang harôh tasiapkan segera. Nyoe bahasa lôn instrumen nyoe lôn peucepat hana buka mukadimah. Nyoe peugah Aceh beumerdeka lom. Ha, nyoe nyang harôh neupahami dan jeuet ta-sharing lah, tadiskusi lah. Meunyoe sijeuem treuk lah sampai posa. Beuh, sampai posa. Sijeuem treuk. Phon, geutanyoe back to basic, balik ke dasar. Oh, bak, apa kheun, bak rot sot lagi. Oh, bak sot. Yaitu lagée peue nyang ka Wali peugöt. Peue nyang Wali peugöt? Wali phon geupeugöt manifesto program jih kheun. Konsep jih geupeugöt. Dan geutanyoe hana peureulée lé tapeugöt konsep. Tinggai tateruskan. Karena konsep Wali, tapi talanjutkan kheun. Lanjutkan perjuangan. Estafet atau tungkat estafet perjuangan. Yaitu tapeugöt deklarasi kembali. Lagée Wali peugah bahwa kamoe atau nama Presiden Aceh, Negara Aceh di pengasingan menyatakan sikap, kamoe ingin melanjutkan perjuangan sinambong indatu kamoe ateueh perjuangan nanggroe kamoe nyang merdeka dan merdaulat. Dan kamoe menulak ateueh kebijakan-kebijakan nyang meurugoe bansa Aceh, baik dari MoU Helsinki maupun dalam pemerintahan Aceh nyang na di Aceh. Tatulak nyang meurugoe nyoe, nyang untông tacok, nyang meunan maksud jih. Kira-kira enteuk nyan jeuet tanyatakan, jeuet geupeugöt lah konsep nyang leubeh gob pernyataan nyan. Nyang bentuk kembali sistem negara di pengasingan, soe presiden negara. Peuduek nyatakan, bék makot-makot. Soe presiden negara, soe PM negara, soe Menhan negara, soe Menteri Keuangan negara, soe Menteri Luar Nanggroe negara, soe Panglima Prang negara. Gantoe meudum beuna ata nyan. Ma pertanyaan jih tapeugah, peue kana sampai detik nyoe gohlom na? Nyoe sampai detik lôn peugah haba nyoe gohlom na. Kecuali ASNLF. Nyan beuna saboh instrumen nyan. Berarti meunyoe nyan kana, berarti peujuangan Aceh Merdeka ka berjalan lom. Meunyoe nyan gohlom na, berarti geutanyoe nyang jeuet tapeugah-peugah, tapeubuet lanjut. Karena hana mungkin jeuet tapeubuet, kon hana mampu. Karena hana berdasarkan struktur daripada pemerintah negara di pengasingan, peue nyang pernah wali peugöt. Nyoe mat kata-kata jih. Ka saboh. Lheueh pulang instrumen tu, lheueh peugah lheueh boh. Nyoe keu instrumen rakyat saboh tu. Nyang kheun people power. Nyang kheun lagèe awai, referendum, lagèe sira peugöt awai. Nyan peugöt referendum. Berarti di sinan, bandum bansa Aceh roh meusaboh droe, baik ulama, santri, dayah, teuntara agam, teuntara inong, peusaboh dalam keukuatan rakyat droe nyoe, bahwa geutanyoe akan tasusun agenda jih. Pajan keuneuk peugöt referendum? Peue thôn nyoe, peue thôn keue, peue padum thôn teuk. Peugöt agenda jih. Ka dua boh. Nyang keulhèe, nyan lôn peucepat, teuh jeuet diskusi, karena meunyoe panyang that lôn peugah, teuh hana meuteumé peugah haba ureueng droe. Nyan lôn peucepat. Nyang keulhèe, berarti seunang hana seunang, nyan MoU Helsinki nyan seperti rakyat that untung bagi perjuangan Aceh Merdeka. Tapi selama nyoe hana digunakan untuk perjuangan Aceh Merdeka. Tapi yang digunakan untuk dijajah bansa droe oleh Peuti Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf. Maka nyan keuh mafia nyang paleng rayeuk nyan. Nyan penjajah nyang paleng rayeuk dua droe nyan. Meunyoe mantong na ureueng nyan di Aceh, maka MoU Helsinki hanjeuet tanikmati untuk perjuangan Aceh Merdeka ukeue. Nyan paparan lôn. Maka peureulèe lé bi pengadilan keu penjajah baru lé, baru dia jeuet tagerakkan referendum, jeuet tagerakkan prang pun jeuet tagerakkan meunyoe harôh tamuprang lom ketika kana persiapan. Tapi ketika mantong na awaknyan di Aceh, nyoe han akan bergerak lé. Nyoe bukti jih ka 19 thôn. Contoh, lôn ka pernah lôn lakukan, peuet goe lôn peugöt gerakan. Awaknyan yue drop lôn, jikirém surat bak Polda oleh KPA ateueh tanda tangan Muzakir Manaf. Jikirém lom surat bak Polda ateueh tanda tangan DPRA. Nyan DPRA nyang tanda tangan, kon Mualem. Jikirém lom surat ateueh nama partai PA, yue drop lôn. Watèe 2021. 2021. Jadi nyoe keuh awak nyoe nyang halang, hai tem sagai na lé gerakan sapeue-sapeue. Maka lôn peugah uroe nyoe, dari pengkhianatan, awaknyan ka tapeu-upgrade, ka jeuet keu penjajah baru. Nyoe leubeh bahaya daripada penjajah Indonesia. Lanjut, silakan.